Hún dró ævintýri skáldasveins upp úr perlutöskunni. Frum útgáfa, spurði Xenophilus hvassri röddu og þegar hún kinkaði kolli, sagði hann Af hverju lestu hann ekki fyrir okkur? Það er besta leiðin til að allir skilji. Allt í lagi, sagði Hermione í tauga á styrk. Hún opnaði bókina og Harry sá að táknið sem þau voru svo forvitinum var fyrir ofan söguna. Hún hóstaði smávegis og byrjaði að lesa. Einu sinni voru þrír bræður á ferð eyðilegan hlykkjóttan veg í ljósaskiptunum. Mamma sagði alltaf miðnætti, skaut Ron inn í afslappaður með hendur fyrir aftan höfuð. Hermione leit pirruð á hann. Fyrirgefðu, mér finnst bara draugalegra ef það miðnætti, sagði Ron. Já, að því okkur vantar sálega meiri ógn í líf okkar, sagði Harry áður en vissi af. Það leit ekki út fyrir að Xenophilus veitti þeim athygli. Hann skimaði út gluggann og upp í himininn. Haltu áfram, Hermione. Að lokum komu bræðurnir að á sem var of djúp til að þeir gætu vaðið yfir hana og of straumhörð til að synda yfir. Bræðurnir bjuggu hins vegar yfir galdramætti svo að þeir sveifluðu einfaldlega sprotum sínum og bjuggu til brú yfir viðsjárvert fljótið. Þegar þeir voru hálnaðir yfir, mættu þeir hettuklæddri veru sem stöðvaði þá og dauðin ávarpaði þá. Fyrirgefðu, truflaði Harry, en talaði dauðin við þá. Þetta ævintýri, Harry,